Дьэ доҕоттоор, былыргы дьыл былдьактааҕын быһылааннааҕын быдан аннараа өттүгэр ааспыт дьыл алдьархайдааҕын араскааттааҕын улаҕаа таһаатыгар аҕыс иилээх саҕалаах хаан иэдэйдэҥ аарын сабардаабыт Арҕаа Сибиир диэн ааттаах сир ананан айыллыбыт эбит. Саха киһи санаата тиийэн сабаҕалаан да көрбөтөх сарыалмаан халлаана диэн сарыы таҥалай курдук таҥнары тардыллан, тараадыйан тарханан үөскээбит эбит. Үүттээх үүчээн эттээх үс биис сууһа үс өргөстөөҕүнэн өрө көрөн туран, өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүн дааһын төрт эккинин бүдүүлээбэтэх, төрдүн төбөтүн көрбөтөх, дьулусханнаах долмаан халлааны диэн тоҥус киһи туут хайыһарын курдук таҥнары иэҕиллэн түһэн, тараадыйан тарханан үөскээбит эбит. Бухатыыр киһибитин бодуулаан көрдөххө, хаан-чаҕаан сэбэрэтин ханыылаан бардахха, хастаабыт тиит курдук харылаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, Төт мас хойуу-мочону туруордук куду бэттэн көбүө хаан көҕүстээх, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук харахтаах, эр хааннаах, эркинэ бээлээх, туруорун уохтаах, толуу бээлээх, Бэрт Хара диэн бухатыыр киһи үөскээбит эбит. Көрдөр харахтарын дьүккэтэ, туурдар тиистэрин миилэтэ, Киис тириитигэр кистэммит, саарба тириитигэр саспыт, аҕыс былас суһуохтаах, таҥас бүтэй уҥуох, уҥуох бүтэй силии көстөр, өгүрүк-төгүрүк көрбүт, үөрэҥ-дьүөрэҥ үктэммит, көрөрдүүн көссө, саҥарардыын намыын, Айталы Куо диэн үтүө дьахтар үөскээбит эбит. Ойбон күрдьүү курдук оллур тас уостаах, аллар аяқтаах аҕыйах тиистээх, үллүгэ сүгэһэрдээх, абааһы уоларсан дуолай илэ бэйэтинэн. Уоттаах күннээх унаар ньуурдаах, алтан ыйдаах, аллар уулаах, орто туруу дойду уолан бараммат уһун уйгуланан бастар бараммат барха баайтанан, тохтор хороммот торхо тоттонон, Торолуйан тупсан үтүмэн үчүгэйдик үөскээбитэ эбитэ үһү. Үс саха үөскээн үксээбит, түөрт саха төрөөн тэнийбит, биэс саха ииһээн үөдүйбүт, унаар буруону субуппут, ачаах баҕанан ааспыт, ырыллаабыт, айхал-айхаллаабыт, аан дойдутун алхаабыт. Ол курдук үтүмэн үчүгэйдик үүт турааннык өрөгөй талаан диэн үөрэн-көтөн олорбута эбитэ үһү. Алдьархайдаах аллараа дойдуга садаардаах аартыгын арыйан, мэҥийэ сытар бэтэлээх бэлэһинэн суккула сытар сотолоох куолаҕынан, урааҥхай саха уҥуоҕар ускалланан төбөтүн уҥуоҕа төкүнүйэн көппүт, көхсүн уҥуоҕа көҥүддөйүн курдук өлөр өлүөмэгэти буолан өрөбүтүйэ оонньообут. Сүллэ түспүт сибиэн көппүт холорук оонньообут хомуһун туойбут кэлбит эрэ кэмсин кэннинэн чинэрийэн барбатах балык миинин курдук бады бүдүө халлааннаах буспатах мунду миинин курдук борук-сорук дойду түүрбүт курдук түүппэҕирэ оргуйан көһүннэ. Кэлтэгэй кэрис бараан ыйдаах эмтэҕэр эбир күнэлээмэлээх кырынаас кыыл сытын курдук кыылаах сытыыспанан тахсыбыт. Ынчыктаах ытык дойду хааннаах хара төлөнүнэн хараара оргуйан көһүннэ. Аһылаатаҥ, аһылаатаҥ, тоҕус холоҥ оройугар тура тэбэн төрөбүт бэрт хара барахсан нойон убакым. Аһылдьар хайаҥната, өлүү сүтүү элбээтэ, орто туруу дойдубут дьолун тоҕо көһөн туран аһыллара дойдуттан аҕыс былас уохтаах Айталы куобутун орсон буолай абааһы уоран талаан бардаҕа чай эрэ түргэнник барах суон үүһү халхайа курдук хахха булун үүһү диэчилэр курдук чай курдук чай Бэрт харах хотур хахайдыы хаһытаата сүгүлүйэ күлээтэ абааһы уулугун утарыстанан тиийдэ. Томтор түөстэртэн кэтиллэн истиэр оломнору туона курдаах төттөрү тэйистилэр. Онтон туран абааһы уола биики иһибити көҥүл сидьэн көхсүн күүппэлээтэ, чабырхан чачыгыратта чечен чачыгыратта оройун ойбонноото. Ол курдук кинилэр үс түүннээх күнү бохолорбокко турбакка, хаабакка сиибэккэ, ат биэ курдук ааслар, күн көрөслөр күрэс былдьастылар. Онтон туран биһи киһибит абааһы уолун томолоххо тэбэн топтотон туруотан үөһэ аллара күннэрдиилин архаа бырахта. Үс дойду үрдүнэн үөрүү буолла, бар дьон үрдүнэн махтаат буолла. Ороһулаан төрүөбүт оҕо тулаайах барахсан ойоҕула диэн икки тойон кынһаан кытта илиилэртэн сиэттиһэн, баай хаара хаан тойон баай күскэм хотун өрүс кэмнэригэр үтүө ааттарыгар баран хааллаҕа. Бөтөрөө биһиги дьоммут аҕыс иилээх саҕалаах хаан иэдайдыларын алтан араҕас далбарыгар тунал хааннаах тусаатын томтойор тунатыгар үөбэр өртүртүгэр көнүгэр аҕыс былас суһуохтаай талыкуо барахсана саналгыстаҕа саҕа баһылыгар туспа дьоллоох тойон бэрдигэр халарык дьаҕалаахтаах бэргэн бухатыырга омоллоон оҕонньор оһото оннук иһитин ойох биэрэннэр үс саха ааттаах үөскүүр үөрэтин үөрэннэр төй саха ааттаах төрүүр төлкүтүн төлкөлөөннөр тоҕус үйэ тухары тупса торолуй турдун диэн 99 тойон сэргин туруораннар аҕыс үйэ тухары ахсаабат алгыс буоллун диэн 88 ачыраанньаннар хэттүү тухары ситэ силилии турдун диэн сиэллээх силээнньаннар дүрбүөннээх дарбыаннаах дириҥ дэлэгэй түлүгэ түһэрбиттэр улуу тунаах ыһыаҕыспыттар Уҥа диэки улаан охторон суон саалынан мохсуо кэбиһиллибит, хаҥас диэки хаҥыл охторон халаҥ хаана хачча охсуллубут, кыыс аҕа кыталык тыыллаабыт уол оҕо туруолу муус манна хаабыт модьу манна тустубут. Күн көрөн күлүмүрдүүр, күндү күөнэ көһүннэҕэ буолуо, ый көрөн ымаҥныыр ыраас тандала буоллаҕа буолуо. Урааҥхай буолар уураахпыт ууруллубут эбит, киһи буолар кэскилбит кичэллибит эбит. Алгыстаах хаан ийэ дойдум алтан араҥас далбарыгар тунал ханнаах усаатын томтойор туонатын үөбэр өһөт үрдүгэр көнүгэр үөһэ өттүттэн үс өргөстөөх үргүөр үргүйбэккэ алын өттүттэн алта өргөстөөх аргыар аргыйбакка бастахха бараммат баайданан кэстэхэ кэһиллибэт кэскиллэнэн урааҥхай туйгуна улуу дуон олорбут үһү диэн олоҥхо буолбут үһү доҕоттоо.